Kita Bapak Ibu siang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko engka mokki mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, engka mokki mitau okko Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Yarjuna tijaratan lan tabura," engkau tidak akan merugi, kata Allah. Tahu, Pak. Engka tellu bisnis melo kupodakki wenniwe. Ibu. Ibu. Engka tellu bisnis. Engka tellu usaha Bunda melo kupodakki wenniwe, Pak. Iya na tellue usaha de nengka narugi. Apa itu usahata? Engka mo ruginna, betul? Iya. Iya, apa iya tellue usaha, tellue bisnis nasengnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko iya namo pigau mennang yarjuna tijaratan lan tabura. De nengka murugi lino, makkotoparo akhirat. Yang pertama apa kata Allah? Innalladzina yatluna kitaballah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, usaha yang tidak pernah merugi adalah membaca Al-Quran. Ayo, Bu. Iya essoe pura moki baca Quran? Pura moki? Alhamdulillah. Bapak. Jangan sampai labe iya essoe, Pak, de nengka tacelle-cellengi Quran, Pak. Rugi gitu. Iya. Apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Iqra'ul Quran, hei jamaahna Cappa Batu," nasenna Nabitta. Baca tu Qurangnge. Nasaba magi, "Fa innahu ya'ti biyaumil qiyamah," karena nanti pada hari kiamat ayat yang engkau baca itu syafi'an li ashabi, akan datang memberikan bantuan pertolongan kepadamu, kata baginda Rasulullah. Masya Allah. Bapak. Bapak. Iya tu ayat-ayat tabacae, Puang, tabe, akan dirubah oleh Allah menjadi makhluk yang sangat indah, dan itu akan membantu kita pada hari kiamat. Jangankan biyaumil qiyamah, Pak. Okko mopi kuburu'e. Iya. Ternyata setiap hari kuburan itu memberikan nasihat kepada kita. De mina yangkalinga, Pak, Ibu. Apa nasihatnya kuburan? Akan jatuh sadi pellai. Iya, cawe lampue nappa de gaga kipas. Iya. Engka moga kipas ko Cappa Batu, engka ga? Oh ya, ajana, ajana, ajana. Kadero. Jadi tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ternyata setiap hari ada nasihat dari kuburan, Pak, Ibu. Aga nasihatna kuburu'e? Jamaahna Cappa Batu, ana baitul wahda. Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kuburan. Jamaahna Cappa Batu, iya konno ko kowe calalemu tu. De tu gaga sibawakko. Iya. Kono, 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 ayo, ayo, ayo. Ayo, datang. Kono, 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 iya. Iya. Ayo, datang. Aku, anu, kipas angin sippo. Jadi tahu, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, wamba bani lah pokoknya. Tapi tama isadanna kono. Iya. Ya, ya, kanjani. Iya. Itu, iya kan itu. Iya. Pada ita ko iya meniki pasti pakat ala tu tete asera. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, makkedai kuburu'e, ana baitul wahda, saya ini adalah tempat kesendirian. Ya, ko engka kena ko, engka ko nasenyawa ko iwe, calalemu tu tidak ada yang akan menemanimu. Tabe, Ibu. Oh, Ibu. Oh, mesti. Melo ka makkutana, Bunda, kira-kira. Tabe. Iya ko mate bapak. Meloki ga sibawang iya ko caliwa'na kuburu'e? Meloki? Tangkalinga, Pak. Tak jadi, ya, tama protes je. Jangankan yawana caliro'na kuburu'e, Pak, tabe, melo sika makkutana, Bunda Westi. Kira-kira iya ko purani nabaca talakkingnge, Pu Imang. Engka suroki monro, onro-onro mokko jolo, ko tiase'na kuburu lakkai, meloki ga? Meloki ga? Tangkalinga, Pak. Gaga, Pak. Pada tuo mopi, Pak. Sebaliknya, melo ka makkutana ko idi, Pak. Pak. Kira-kira iya ko mate baineta, Pak, meloki ga sibawangi ko caliro'na kuburu'e? Apa? Meloki ga? Ya, terus ko pura baca talakkingnge, isuroki monro-monro setengah jam mua. Aja na setengah jam, 10 menit, meloki ga? Apa melo? Tidak ada, Pak. Iya, apalagi nasa palatoni essoe. Aja na, Pak, nasibawangngi cere-cerena lagi, Pak, nallupai ibu e ko yase'na kiburu ta, Pak. Nasuro anurena lo malai. Cere-cere lisu ko lo malai. Anu pole makkai tu. Cere-cerena, Pak. Jadi makkedaki gurue, "Faja'alna kamunisan." Hei, iya konno'na ko okkoe, sebelum engka turun di sini, passadia memenni sibawammu. Siapkan sahabatmu, siapkan temanmu yang akan menemanimu nanti di alam kubur. Ternyata yang dimaksud oleh alam kubur, teman itu adalah biqiraatil Quran, banyak membaca Al-Quran. Oba. Oba. Jangan sampai berlalu hari ini, Pak, de nengka tabaca Quran. Nah, iya tona jori idi masalahnya, Pak. Terkadang satu hari de nengka dicele-celengi Quran. Jangankan satu hari, Pak, satu minggu. Jangankan satu minggu, jangankan satu bulan, de nengka dicele-celengi Quran, Pak. Iya. Iya, pa na biasa nacellengi Quran iya ko Ramalang. Itu pun hari pertama, oh, disongkono. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Hari kedua tamat ni lamari. Tapi to syukur ya ko mangaji mokki satu kali dalam satu tahun, tapi tabi. Ayat yang kita baca itu akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah. Itulah yang akan menemani kita. Sampai kapan, Ustaz? Sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Macam mana nih ga mangaji, Bu? Oh, macam mana mungkin ga mangaji? Alhamdulillah. Iya. Ayo kita masiri maguru, Bunda, aja kita masiri. Ngaji ki. Jadi, makanya Puang Allah Ta'ala, yarjuna tijaratan lan tabura, usaha bisnis yang tidak akan pernah merugi adalah membaca Al-Quran. Dan juga bacaan Al-Quran itu ternyata akan menjadi teman kita nanti di alam kubur. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, makanya Puang Allah Ta'ala, wa aqamus shalah, mendirikan. Weh, aja tapandang enteng itu sempajatta, Bunda. Iyanatu sempajatta, Pak, Ibu, insya Allah usaha bisnis yang tidak akan pernah merugi di dunia sampai di akhirat. Apa kata baginda Rasulullah? Al awwalu ma yuhasabu bihil abdi biyaumil qiyamah shalah. Yang pertama yang akan dihisab oleh Allah, Pak, Ibu, biyaumil qiyamah adalah sempajang. Fa in saluhat saluhat sairu amali, iya ko makanja sempajatta, sininna deceng purae tapigau okko cappa batu akan diterima oleh Allah. Tapi sebaliknya, Pak, iya ko de to massempajang. Tapi fa in fasadat fasadat sairu amali, namu puraki bangun masigi tellu okko cappa batu. Iya. Namo to maega sikola tawang. Iya. Ustaz, degaga appalanna, engka appalanna, de'mi nayulle lolongengngi, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, okkono pasasa kalewe matu, nasengngi Puang Allah Ta'ala. Iyakko ihisabni sampajang, iparessani sampajangnge. Weh, Puang, ega pakaje pale appalanna, iyakko to mabbangung masigi. Nakkeda Puang Allah Ta'ala memang, tapi de massampajang. Iya. Makanya Thomas Alva Edison, Pak, Ibu, yang penemu lampu ini, ya, luar biasa pahalanya, Pak, Ibu. Mattasiaki benengi de gaga lampu. Oh, maseleng. Engka muki ga tu. De namoni e benengi de gaga Thomas Alva Edison. Iya. Engka appalanna, beliau akan menyesal nanti di hadapan Allah. Ya Allah, ya Rabb. Ega pakaje pale appalanna je tu kasi e penemuakku e. Akkeda Puang Allah Ta'ala, de igaga goncinna mubawa. Iya. Ibu, aja ki nengka tacereweangi sempajangnge, Bunda. Aja. Pokokna iya ko nadapi ni asa wettunna sempajangnge, sempajakki, opa. Opa. Iya ko kogi tangngana tasie, Pak, tangkalingani parobina Puang Allah Ta'ala. Mappanangka parobina Puang Allah Ta'ala, Ustaz? Iya tu parobina Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya tu pabbang. Wakkili'na Puang Allah Ta'ala itu kulina. Jadi sukkuruki idi pabbanna Masjid Al Makmur. Kenroi pabbanna? Oh iya, Masya Allah. Tapi puang nanti biyaumil qiyamah. Setelah dunia ini kiamat, kata baginda Rasulullah, iya wakkile'na Puang Allah Ta'ala okko padang mahsyar akan diberikan keistimewaan oleh Allah. Satu golongan manusia akan diberikan keistimewaan oleh Allah nanti di padang mahsyar. Aga iyaro, iyaro wakkile'ku naseng Puang Allah Ta'ala, melo ipatanrei ellonna pada tanrena jeparae. Masya Allah. Opa, matanre matu allotta. Pada tanrena jeparae. Oh, Masya Allah. Iyaro bare-bare. Iya, jerapah. Sisala cedde iyaro. Tuli salanna mani je Ustaz Semilmu sappa. Iya ko jepara kadera besti, kadera sudu. Hah? Oh, iya. Sisala cedde mi jero jepara sibawa jerapah, sibalikeng mi. Nya. Malampe allotta matu, Pak. Wih, Masya Allah. Iya. Iya, apa tu idi imangnge de na malampe allotta de. Sabaraki. Iya, makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu golongan manusia yang akan diistimewakan nanti pada mahsyar. Siapa mereka? Yang selalu menjadi wakilnya Allah di dunia. Hayya 'alas shalah. Pattasi, pappisani jolo itu. Jama-jamammu. Assempajang aku juga. Ya ko kita ngata si melo sempajang, assempajang ki malah ko jenne maka ya gawai je itu. Ih. Jenne ki. Samagi, aja ki nangka tacarebeang sempajang. Tasagamma ya leta massempajang kae, massempajang mokki yero sas cocok ni. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Cilaka paga tau massempajang naseng Puang Allah Ta'ala. Tapi tapakanjaki tangkalingana ya, Pak, ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Cilaka paga tau massempajang naseng Puang Allah Ta'ala. Tau massempajang macilaka, Pak. Opa. Opa. Cilaka paga tau massempajang. Siapa mereka yang celaka, kata Allah? Alladzina hum an salatihim sahun. Iya macilakai naseng Puang Allah Ta'ala, mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elona pa. Apa? Elo-elona pa na massempajang. Elo. Apa sih? Elo-elona pa. Engka ni parobina Puang Allah Ta'ala. Sai, de pabajang. Iji tu eloro itu lo tu tete tellu. Biasa ki. Tai, angaku ki jolo. Angaku biasa ki. Nah. Biasa ki, Pak. Ih, tahu ya, Pak. Aja ki nangka tacarebeang tu sempajang. Jangan sampai kita lah yang dimaksud oleh Allah. Fawailul lil musallin, celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Kenapa? Karena dia memandang remeh waktu sholat. Wajar ketika kata baginda Rasulullah, "As-salatu ala waktiha." Hei, sholatlah sesuai dengan waktu yang sudah ditetapkan oleh Allah. Itu sempajang, Pak, engka waktunna. Pak Yusi dan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi karitu tu, Pak. Iya. Pokokna iya ko sementara tajama jama-jama linota, nangka ni parobina Puang Allah Ta'ala, maka tinggalkan aktivitas itu. Ditambah de itu tu metta. Makkeda Nabitta, iya umuru'ta okko lino, 60 sampai 70 tahun. Iya, 60, 70 tahun makkeda Nabitta, itajeng mani oto passangking pole, Pak. Sama lagi, benneng iyaseki sangking-sangkinganna naki okko tu. Oh, Pak. 60-na taung umuru'e. Sangking-sangking annana. Eh? Njo pa nasadingi? Oh. Oh, mangandi te. Siapa mi kita urutan? 84. Ah, nalupai kitu malaikat maut. Nalupai. Weh, bonus na yalengi okko Puang Allah Ta'ala. Iya, makkeda malakal maut, iko mani. Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in, umuru'na ummaku okko lino naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun okko mi rupae. Iya ko annanni pulona taung umuruta nanjo pa to massempajang, opa. Maingaki. Annanni pulona taung umuruta pa nanjo pa to massempajang. De pa to massempajang, rupae, maingaki. Massempajang. Iya. Ibu. Jangan sampai ta depa nadapi umuruta 60-na, kada idi paje bajang idi. Oh, hati-hati ki. Tania to matoae mate, Bunda Besti. Tania to malasae mate, bennengngi to malasae mate, mate manenni to ko rumah sakit. Betul? Tania to to matoae mate, bennengngi to matoae mate, he. Maitta matena Tuhan. To matoa di, madi. Tapi tidak, tania to matoae mate, Pak Ibu. Tania to malasae mate. Nabaca onnangnge, kepala sekolahna Lembang. Iya, kepala sekolah te. SD 185 Lembang. Insya Allah. Iya. Budiman Hasan, S.Pd., M.Pd. Ceh, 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 ceh. Syukur pokoknya ini, Pak. Punnai keluarga bangsana. Jadi ko ana'ta melo massikola, de gaga tarima ko Cappa Batu, tabai lo Lembang. Alena patuli lurang inno. Masya Allah. Nabaca nanganata, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia ada batas, kata Allah. Ajal itu batas. Oh, nadapi na jalan, artinya nadapi ni batasna. Fa iza jaa ajaluhum, makkeda Puang Allah Ta'ala, yako nadapi na jalan pura kupattantuangi. La yastakhiruna sa'ah, la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkutoparo de naweddingi pamunro. Makkoi nalena itu matoatta, Pak Buai. Hah? Iya, Pak Abu. Iya. Iya, Pak Abu. Sibalikan mi jeruna. Iya, Pak Abu, tapi mila dampak kamar ya. Apa natuli mila to tak dana-dana iya. Jadi makkoi nalena tu matoatta Pak Abu, Pak. Nadapi ni batas pura napattantuang Puang Allah Ta'ala. Namu pekogi napojinna bainena. Namu pekogi napojinna appona. Namu pekogi napojinna anakna. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding nahalangi malakal maut. Iya. Makanya malakal maut nadapi ni. Iya. Sesuai dengan perintahnya Allah. Iya tu malakal maut, de itu nacabu mawangi. Atanna Puang Allah Ta'ala padi. Iya. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Tidak akan meninggal seseorang kecuali atas izin Allah. Jadi perintahna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ri wettunna malakal maut belo yali tugas okko Puang Allah Ta'ala. Malakal maut, saya akan berikan engkau tugas. Iya, silahkan ya Allah. Tugasmu mencabut nyawa manusia. Wih, Puang, milo dampakka maraja. Madeceng sai SK taleng, tapi ai kuparewakangi, Puang. De kumelo tuli natanro-tanroi tau e ko kuo cabu nyawana pasukan. Malakal maut siro mala nyawana ro lassu joe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, malakal maut, saya akan berikan sebab iya ko mucabu ni nyawana atakku, walengngi passabarenna supaya nallupaiko. Ita gare pae. Iya. Iya ko engka to mate. Iya, pasti makkeda, "Magai, malasai, magai." Pada Iswan Sanjaya. Tasemmo, ero pabbola e. De? Aswin atau Iswan? Aswin Sanjaya. Iya. Sementara kasi mabala, mabuang, pada si Monceli biasa. Ileppa yoko Valentino Rossi makkutoi. Lo napa? Pecinta olahraga to katu iya, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh, cek, cek, cek. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi nadapi ni dapi nalena Pak Abu. De nawedding ihalangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum engka malakal maut melo male taro-tarona, maka mari kita mempersiapkan diri kita. Salah satunya persiapan itu, yang pertama tadi adalah biqiraatil Quran, yang kedua, sholat. Ustaz, iya, betul, Ustaz. Meloki massempajang, Ustaz, tapi njo patuna diapala tu baca-bacana. Iya, kan biasa engka masalah makkoro, Pak, de? Meloi massempajang, tapi depa napale baca-bacana. Itabe, Pak, Ibu. Jangan sampai gara-gara baca-baca, na de tu massempajang. Aja, ya. Nasaba magi, lima mi wajib okko tu ilalenna sempajangnge. Siaga, Ibu? Aga lima? Lima mi baca-bacana sempajangnge, Pak. Yang wajib dalam sholat itu lima mi. Yang pertama adalah Allahu. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarasala lo tau. Iya mi lima, Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira. Iya ko de tapalai, daumo. Aja na. Langsung naki baca yang kedua surah Al-Fatihah. Iya ko de tapalai Al-Fatihah, silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pura si ghairil maghdubi alaihim waladdallin. De sigaga panguppu tapala kullu-kullu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya konjo tapalai, daumo. Aja na. Sunnami. De na mereka sunnami. Langsung naki roko, baca-bacana, Ustaz. Sunnami. Bangkit dari roko, Ustaz, baca-bacana, sunnami. Sujud ni baca-bacana, sunnami. Bangkit dari sujud baca-bacana, Ustaz, sunnami. Ite, ite, ite. Tapi aja tu si massempajang ki baja. Sunnami. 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 Masiki. Maksudna, namu de gaga tabaca okkoro. Ya ko roko ki, namu de gaga tabaca. Sujud ki, namu de gaga tabaca. Sunnami. Iya ko gara-gara baca-bacana sempajang, na de tu massempajang. Tapi yang ketiga, bersyahadat. Mbo itu dibaca, Ustaz. Kenroi baca, Ustaz, syahadae. Iya ko tu mattahiyat. Attahiyatul mubarakatuh. Ya matu, Ustaz. Iyana itu semaka lampe. Iya ko de tapalai, daumo. Aja na. Sunnami. Langsung naki baca yang ketiga bersyahadat. Asyhadu an la ilaha. Asyhadu an. Tapala maneng mo kapang? Engka to de. Tapi ternyata, Pak, itu syahadah, Pak. Aja kita pandang enteng syahadah. Engka to okko kampokku, Pak. Kebetulan imang apa? Jalan Diponegoro itu, Pak, lettu Simpang Lima wilayahku itu, Pak. Yolona Mesir Raya, Pak, wilayahku itu. Iya, pakawing itu yokko tu, Pak. Weh, Masya Allah. Lettu ko tu birinna itu, Pak. Birinna salo. Wilayahku maneng itu, Pak, lettu ko Simpang Lima. Tau kira capina, Pak. Iya, ko cappi mani, Pak. Tau macapila tau. Tapi ternyata wattunna kupakawing, Pak. Wow. Wattunna ele engka memang nene'na lo bolae. Assalamualaikum. Bu Imang, kadana aku, Pak, ada nenek-nenek datang. Tahu ngaji? Magi ngaji? Anu na idi kapang matu pakawingi appoku makaraka. Oh iya, engka mi matu ko tu Jalan Diponegoro naseng iya. Pu Imang aja kasi tasuro mangaji ya. Oh, atikku ilo tau masalah nai. Intina na Pu Imang tau suro mai kasi maccio ko idi. Oh iya bah, iya insyaallah majelis ni. Ya, hati-hati ki. Iya. Igandeng ya ko appona. Lisuni, nadapi ni tette 10 engka na okkoro. Tuli na deppiri mi matona ero ajiro. Nenekna ro. Melo ni kupakawing. Makkabbini. Atikku lo tang iya je, ku paham je tu elomu. Tapi kutanai appona makkeda, mage, sadiani na sadiana Pu Imang. Masyahada naki male. Allahumma shalli. Asyhadaki. Allahumma shalli. Asyhadaki. Makkabbi ini nena. Maccioki, accioki ya. Accioki ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu. Asyhadu. Ayyana tu, asyhadu na mambakang la. 2 bulan kemudian, Pak, siruntu ka keluargana, Ustaz. Weh, iya tu biasa tapakawingi Ustaz okko itu Jalan Diponegoro. Massara'ni. Makkeda kaga toje na accadu mi napottu na masyarakat. De na madeceng, massara'i. Tau kira cappi'na, Pak. Apa mulai ro assona iya, saya sudah tidak terlalu yakin tau lori tau maccappi, Pak. Ragu na mita ko engka tau maccappi. Gara-gara tai, tai, Pak, tai, tai. Tai, Pak. Makkeda ka nasolangi asenna tau maccappi. Tau ko cappi, Pak, apa? Ais. Dia pada-padanna. Jadi aja tapandang enteng itu syahadat, Pak. Iya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Iya ko pura naki masyahada, lari naki loko, maka apa ya gero? Sholat. Ko pura naki masyahada, lanjutkan dengan salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. De sita pakai kaki Sayyidina, de mariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Aja sina gara-gara idi para-para jamaah Masjid Al-Makmur itu si pekka-pekka si gara-gara Sayyidina. Iya, sisala-sala ki gara-gara salawat mi, engka Sayyidina na, siwa dega Sayyidina na. Magi sisala-sala, loki pudangi ro tau de napake Sayyidina. Oh, salawat pokko iko mupake. Nappangewang. Sejaguru. Pada-pada moi. Sahabat pernah bertanya kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasul, magi ro labbiranna salawat engka Sayyidina na, siwa dega Sayyidina na?" Aga nasana mita, "Oh, mbo pada-pada moi labbiranna ko sisi." Aja siwa pangewangi. Oh, iya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Melo sigi sisemmi, makanja mato. Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Sallallahu ala Muhammad, salawat mato sanganna tu. Sallu ala Nabi, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna itu. Iya. Bahkan iteppu asenna Nabitta Muhammad, salawat mato asenna itu. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Yang kelima, memberi salam ke kanan, ke kiri, sunnah mi, Pak. Jadi tabe. Yang pertama adalah Allahu, yang kedua Al-Fatihah, yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolawat, yang kelima bersalawat tahu. Wah, pattareka sala itu, Ustaz. Tabe, takku-takku tanammu ya, kutu, Pak. Iya, makarga masih kau, ali ni, ali simuk, bi Ustaz, aliran sesat sih. Mapa sih nangka sempajang lima, macam-macam lima mi, Pak. Begitu Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keringanan kepada hambanya, tapi taita kada pahe. Lima mi wajib aku tu sempajangi, na maka ika tau di. Betul? Magani cobanna 50 wattunna yaleppon Nabitta pertama. Oh, dega jama-jama jaji. Iya lagi limae, limae wattu natulikariki. Ai, dega jama-jama jaji. Ai, meloki jolo massempajang, meloki jolo majama, ai, matu itu sempajang. Gara-gara jama-jama lino, terkadang yang lupai sempajang. Cek, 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 cek. Betul? Ih, na biasa gara-gara jama-jama dapur itu na de tajama sempajang. Iya kan? Oh. Ih. Tabe-tabe Bunda. Mulai malam ini Bunda, ya ko nadapi ni wattunna sampajangnge Bunda, istighfar itu tuki. Tajamani. Iya. Ustaz, ai, ya mau tu, emang apa ki? Ai, polo memang potoloku ya nak wattukku biccu. Jadi, de ku apa ya nak Al-Fatihah. Mengapa? Siapa mi umuru tau ana sawai 73 na. Oh, melo segitu ya lihat baju TK. Suruh si mat TK. Weh, de mi moto ya ku apa lai na, weh. Ih, melo dampak kana de ku apa lai. Kira-kira engka mopa solusinna? Engka. Aja jolo tu mate. Depa. Iya, ko de tapalai, de sisa mawang na gaga bata-batana, Pak, sempajang tapala, Pak. Tabe. Lo bana ki mabbarjama ko Masjid Al Makmur. Sempajang. Siba Pu Imang. Iya tu kanja'na mabbarjama ya, Pak. Namu de gaga tabaca, selalu ki mabbarjama. Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna tau munri. Itulah keistimewaan salat berjamaah. De itarima Pu Imang, tapi engka sap urane itarima sempajanna. Itarima ni sempajanna Pu Imang urane sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewe, tapi engka sap makkunrai itarima sempajanna. Itarima toni sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De sisa gaga itarima sempajanna onnangnge. Iya de to. Uranewe de to gaga. Sap makkunrai de to gaga itarima sempajanna. Apa kata baginda Rasulullah? Tette natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa berjamaah. Alhamdulillah. Bisa sabar. Namu de gaga tau itarima sempajanna ko berjamaah muki, insyaallah. Tette natarima Puang Allah Ta'ala. Itulah janji Allah. Beda ko to massempajang ale-ale, Pak, Ibu, tabe. Iya, apa kata guru kita? Iya ko massempajang ale-ale ko na 90, 9%. Nakacuang sempajang. Nasaba mange, Pak. Iya ko to massempajang ale-ale, Pak. Iya tona tu, to sempajang ale-ale, Pak. Aja nampa berjamaah ki lagi, Pak. Iya. Tapi to syukur ko to mabbarjama nasaba magi, tette itarima sempajang. Iya jancinna Puang Allah Ta'ala. Tapi ko sempajang ale-ale ki, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tidak ada jaminan. Iya. Nah, iya tona iya pura naillau setangnge ko Puang Allah Ta'ala, "Puang, saya akan mengganggu hambamu, ya Allah. Puncak dari gangguan saya ketika hambamu beribadah kepadamu, ya Allah." Iya. Nah, iya na puncakna setangnge ko to massempajang, Pak. Biasana ko to massempajang, Pak, anu aga-aga de nengka naingerang, Pak. Terkadang kita ingat dalam sholat, betul? Iya, tapi 5 tahun ni, 10 ni tahun lah, boy. Boy, nappa ingerang massempajang. Kenapa? Syaitan, Pak. Puncaknya memang dia sudah bermohon kepada Allah, meminta kepada Allah. Allahu Akbar. Bismillah. Oh, ingerang si dui. Bismillah. Bisa didik. Biasa ki. Biasa ki, Pak. Itulah setan, Pak. Naburru si matae. Makanya ko to massempajang, baru-baru ki moto, Pak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Itulah puncaknya syaitan, Pak. Pura matona lao ko Puang Allah Ta'ala. Naburru matanna to massempajang supaya dia tidak konsentrasi. Makanya ko massempajang ale-ale kita pareta-pareta ni kada aleta, Pak. Allah, engka si setangnge burrungi wattangnge. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanirrahim. Melo si mettu. Dengan aku apa? Itulah caranya setan mengganggu kita, Pak. Tau pute tu, na tahang attu, na macella tappana. Makanya ko tamaki masigi e, namita ki tau macella tappana, massempajang na macella tappana, aja taganggui. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Natahang ya tu. Nah. Itulah caranya syaitan. Makanya tahe pai, iya ko de tapale baca-bacana sempajang, lo mana kio berjamaah, macuk ki sebab. Itulah istimewanya sholat berjamaah. Iya. Apa ibu sih yang itu tiasiranya? Itu tiasiranya. Magai. Makkedaka tette aserani. Desa ku melo paja. Iya, jadi siddi, siddi, siddi. Iya. Jadi, membaca Al-Quran, yatluna kitab Allah, yang kedua, wa aqamu shalah, yang ketiga, makkeda Puang Allah Ta'ala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Berinfak, bersedekah, baik dia dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan, baik dia dalam keadaan kaya maupun dalam keadaan, iya. Baik dia dalam keadaan sembunyi-sembunyi maupun dalam keadaan terang-terangan, berinfak, bersedekah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, perkara sedekah malam ini tabe keluargana bainena almarhum Pak Abu Mboi. Oh iya, tabe. Iya. Bainena Pak Abu sibawa anakna melo i massidekka wenniwe, ternyata amalan yang dirindukan oleh Pak Abu dan semua almarhum almarhumah kita yang sudah duluan meninggalkan kita. Yang dia rindukan orang yang sudah meninggal, Pak, salah satunya adalah sedekah. Weh, rio pagahi wenniwe Pak Abu, eh. Malaikat, mapa je nakua je kasi taranna je kiburuku, eh? Mapa je kasi nakua loanna je kiburuku, malaikat? Apa kata malaikat? Bu. Pak Abu. Baineta anakta, iwenniwe napasipulung-pulungengngi tau. Narampeangngi ayatna Puang Allah Ta'ala. Naillau doangengngi, nassidekkangngi iwenniwe. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Apa nasab Pak Abu? Terima kasih banyak, sayang. Sarangeo. Ucapan kasih sayang terhadap pasangan, Pak, sarangeo. Iya tu sarangeo, Pak, ucapan kasih sayang itu, Pak. Cinta dan kasih sayang. Jadi ko siruntuki baineta, Pak. Jadi, aja na nama selfie-selfie pi. Ko siruntuki lakkaita, Bunda. Sayang, Pak. Ucapan cinta dan kasih sayang. Tania aja tu belo-belo itu, Pak. Mesti. Tania belo-belo tu. Ucapan cinta dan kasih sayang, mesti. Sarangeo. Apa sih? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda Pak Abu, terima kasih banyak, nah. Syukur pakai ini, Pak. Ya, ko to mate nala mokki sara baineta, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Weh, syukur pakai ini kepada ki Pak Abu, Pak. Mate naki, wih, nala ki sara baineta, munri. Alhamdulillah. Makanya tapi, Pak. Pakanjaki hubungan ta lokri baineta, Pak. Aja ki tuli tasussai. Muliakan istri, Pak. Apa? Apa? Aja tasekkekang baineta, Pak. Itu gaga orang sekke ko capa batu. Oi, cek, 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 cek. Itu gaga orang sekke ko capa batu. Mapa jadi itu mate itu. Bu. Itu gaga tau orang sekke ko capa batu. Iya, ko engka lakkai sekke ko capa batu, tapi melo tulung aja taparakai. Iya, dia sos. Baik ko tu jembatanna Kariango. Nadapi ni tengah sokkang inno. Dega guna tapi pada itu. Dega guna gunana na sekke, Pak. Iya. Bahkan iya tu orang sekke masolikang iti lain alena itu. Tapi, Ustaz, pertanggungjawabkan itu ada, Ustaz. Tapi, Pak, biasa ki jokka-jokka ko pengadilan agama, Pak. Oh. Yang ko de nangka, Pak, tapi ko budaki. Angka perceraian di pengadilan agama, Pak, luar biasa. Penyebabnya apa? Penyebabnya gara-gara do. Magaki. Eloka massara. Tapaka, magaki, ken, magaki na melo siki makotu. Cauna. Magaki mu cau. Ja, engka gaji anak na, engka na tellu. Oh, tellu ni anak na, nappa ni sadar. Kada magaki pakanjaki wi lisu ki jolo ulang. Cau, cau, na. Na tapi sajinna. Bah. Ternyata, Pak, banyak istri yang mengadu ke pengadilan agama, Pak, gara-gara Natappi sajinna lakkenna, Pak. Tahu, Pak, apabila seorang istri mengadu ke pengadilan agama, nasaba gara-gara sekke lakkainna, dia bayar berapa, Pak? Apa? Apa? Siaga nawaja ko pengadilan agama, Pak? 10.000, Pak. Oh, Pak. 10.000 diterima oleh pengadilan agama sebagai uang pengganti. Maka jatuh talak. Tapi Pak, siaga ellinna iti? Engka tako pengadilan agama 10 mi sebbu, Pak. Iya, ko sekke ki. Itu, Pak. Jadi masolikeng iti lainna itu urane sekke. Tapi ternyata pale itu urane sekke, Pak, tania makkeda makkokkoe mi nengka, Bunda Besti. Oh, Besti. Tania makkeda makkokkoe mani nengka itu urane sekke. Pada zaman Rasulullah engka memang napale tau sekke, Pak. Iyanaro imana. Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan, mangolo ko Nabitta, Hindung asenna. De tu aseng Hindung ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Hindung. Aga, Hindung? Ya Rasulullah, engka melo kuakkutanang. Makkeda Nabitta, aga si melo kuakkutanang, Hindung? Naseng, Rasul, wedding ga yala duina lakkai namu de ne pudang? Iya, engkalinga, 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 mesti engkalinga, engkalinga. Makkedai Hindung, bainena Abu Sufyan, "Ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkai namu de ne pudang?" Makkeda Nabitta, "Wedding, wedding." Iya ko sekkei. Iya ko tamani kamar mandi, lo naki coro-coro i dompe'na, Besti. Iya ko engka 1 juta, alamui 100.000. Makasih. Tangkalinga tu, Pak, iya ko masalah doi tu kunre pada de matu na melo ki napatuo. Nggih. Alamui pale 200.000 la mata doi. Alai 200.000, Bunda, materru ki loko pasa. Pasa aga? Ya ujung lero, ya ujung lero. Alliangi bale kepa, alliangi bale baronang, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Oma! Maga ko je? Loppea. Malu, maliwasanga. Pudanni Besti makkeda, "Sayang, onnang mopa ele tu pole kau ko pasa ujung lero malliangi bale." Engkani tu ko yase'na mejangnge. Loi nabukka. Mau beppa ga sanganna te. Loi nabukka. Woi. Pasauloka. Masya Allah. Loi nabukka, "Oi, kanja pakaja pale pakanreammu sayangi." Tabe Besti, pudanni makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Asya. Niga suro ko sekke. Jadi de namariga. Di, oh, Besti. De namariga. Ala, ala dina. Hah? Ya ko sekke. Tapi iya ko de nasekke, setiap meloki mala dui okko kantonna pudangngi. Opa. Malaka dui, ah. Paui, teppui. Siaga melo tala? Melo ka mala dui 50.000, ah. Aja na 100 mala. Ya, tu makkunrai, melo dui ta 20, lennye dui ta 200. Cai, cai. Iya. Iya. Bunda di? Iya. Ternyata itu urane sekke, takkalamui curita urane sekke, Besti di. Engka tu biasa ya ko engka tamu riolo. Baineta tudang-tudang ko dapureng di. Biasa mopa engka koe? Iya, engka tamunna lakkainna tudang-tudang elena ko dapureng. Mattoli-toli tu biasa. Gore lakkainna. Oma, wae pallamu. Makkedai bainena, "Degaga golla." Ini masuro ko sekke. Maccurita, maccurita, gilis. Kenroi wae pallamu. Makkeda ki degaga golla, degaga golla. Iya, mau kutama, wih, apa kesiri-siri naseng elo nalasa tai gora-gora. Ukat naseng kutama kamai. Mattajeng ko monrinna gordengnge, makkeda tamamu na kukatto na ulu. Melo mana hatte me iyaro tamue. Makkeda ro tamue, kenroi WC, nasaba ilalaki, Pak. Engka poni bainena mattajeng ko monrinna gordeng. Tama ero. Makkeda ki degaga golla, degaga golla. Ko degaga golla aja taya takatto. Leppong makasi temi. Makanya ko engka tamunna lakkaitta besti tanra-tanrai bajunna. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi Pak Ibu, syukurki Pak, ya ko to mate nalaki sara beneta, makanya itu pakanjaki-kanjaki, maka to poro idi unda-unda. Syukur pagai di ko mate ki unda, wih. Nalaki sara lakkaitta besti. Tapi he, surganya istri itu ada sama suami. Iya. Kalau suami kita rida, Bunda, ya ko mate ki, suami kita rida, ko yolo-yolo ki, Bunda, weh. Millau doangi lakkaitta, ya Allah. Saya rida, ya Allah. 20 tahun saya bersamanya, ya Allah. Engkau titipkan bidadari, ya Allah, yang sangat luar biasa dalam hidupku. Tapi lo yolo itu, Puang, saya ikhlas, ya Allah, saya rida, ya Allah. Engkau lebih cinta, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Maka istri ini, insya Allah, tadkhulunal jannati bisalam, akan dibukakan pintu surga oleh Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bunda aku mau masuki. Tapi ko mate ki, Bunda. Namillau doang lakkaitta imonri. Ya Allah, nala deceng muala ni pabiccikang ni, Puang. Makanya tabe, oh besti. Oh besti. Muliakan suami. Iya, aja mugarrai, mapparengngerang sekian aja tagarra-garra lakkaitta, Bunda. Aja tagarra-garra. Masiga mate lakkai ko tagarra-garra. Lemah jantung. Nyapa ko bangsaku garra-garra de to na marigaga. Maloppo mo aroku. Tapi ko sana Pu Imang. Manipi-nipi arona. Manipi jantunna biccu. Lemah jantung iko garra. Kenro ibu e. Degaga ibu? Oh, sama-sama. Anu deceng degaga. Oi, Bu. Oi, Bu. Jangan pernah tinggi nada suarata di depan suami. De nawedding maloppo saddanna, makkulle ko saddanna lakkainna. Dosa lo. Mapai? Gora-gorai mui iko mani. De'na mereka ko matarui. Tapi iya ko de'na taru, de'na wedding maloppo saddanna makkunrai, Bunda, de'na wedding. Iya. Aga paonroki okko bolae, tapi tatanai bapak. Opa. Opa. Salah satunya yang membuat betah kita tinggal di rumah kalau suaranya istri itu lemah lembut, betul, Pak? Tapi pakanjaki-jaki aja, Pak. Opa. Aga biasa paonroki okko bolae, Pak, betaki okko bolae nasaba ada-adanna makkunrai makanja, betul, Pak? Ih, tapi ko gara-gara. Pale ko. Ih, makanya laki naga jitu. Ah, pale ko. Engka lakkainna ko mokko tu. Tau pole tu ko mabbaine sa. Iyo. Tapi Bunda, magi napojiwi uranewe minung kopi ko warung kopi. Nangkamu kopi ko bolana, magi? Hah? De, pertama, iyaro ko warungnge, de patutudang tauwe. Mau minum apa, Pak? Ide patutudang. Iya, pui di makkunrai goreng ni kaselakenna. Awa, kopi mo. Ayo, aku tu, Pak, aku tu. Ih. Okko warungnge, Bunda, de patutudang. Tudangngi natanaini. Mau minum apa, Pak? Minum kopi. Oh iya, kopinya yang manis atau yang pahit, Pak? Yang, ya, manis-manis sedikit. Terus kopinya pakai susu atau? Iya, pakai susu. Susunya dipisah atau dipegang, Pak? Batena pakkutanana, makanya ko lettuki bolae, Bunda, tanaiwi seperti di warung. Yang membuat kita juga betah minum kopi di warung, nasaba iyaro pabbalu'na, Bunda. Mapa je tapakkuero bapak ko bolae? Tutu pintue biasa dikabuakeng yang paling maka he. Nakalani ga ko warungnge saliweng. Nalekkai tama toje itu e. Coba nalekkai na bali bolae. Bu Mandi? Dia kena kuah apa? Tapi Bunda, ternyata Bunda tabe, pahalanya luar biasa. Melayani suami itu luar biasa pahalanya. Ayo kita pandang itu nih. Menyiapkan makannya, menyiapkan minumannya, pahala besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, makkoniro kapang wale seperang-arang, Bapak Ibu. Aja nak makkutana makkeda, aga, kan jaciko, tudah-tudah mu bicara. Paresse panada, panada kaiye. Udah gaga panada. Paresse, paresse. Beppa kaiye. Bennengiang ka jalangkote panada mesti paressai, wenni paressai. Iya koma ede kada ka bennengiang ka. Ah, degaga, degaga, degaga. Kada ki bennengiang ka. Iya ko makkaddoni beppa e tu, tapassajai makko tu kaddona nabittiku makko koe. Paressai he. Tulikan tambai, tambai, tambai. Accaku tu sanre-sanre. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi malam ini kita hadir, Pak Ibu, duduk bersama, bermajelis pada malam ini. Siddi akkatata meloki millau doangengi Pak Abu. Ye, mudah-mudahan insya Allah Pak Abu kasi lalengan nangka dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Amin ya rabbal. Doa, sedekah, kemudian ampe-ampe madecenna almarhum dilanjutkan oleh anaknya, dilanjutkan oleh anak cucunya. Insya Allah itulah yang dirindukan oleh beliau. Dan yang terakhir kesimpulannya, usaha bisnis yang tidak akan pernah merugi, wahai bapak-bapak, ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Tapi baca Al-Quran, dirikan sholat, dan yang ketiga bersedekah. Insya Allah, sadidun fid dunya wa sadidun fil akhirah. Salama ki lino, makkotoparo salama ki akhirat. Mudah-mudahan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, natajanni Nabitta okko babanna suruga matti Rasulullah Puang Allah Taala. Di Nabi lo tama Nabitta sesuai dengan janjinya di hadapan Allah sebelum kita ini umatnya bersama baginda Rasulullah masuk ke dalam surganya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya Rabbal Alamin. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى المرحوم Pak Abu. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Pak Abu, ya Allah. Puang, tapaloangi kasi kiburu'na, Puang. Tapancajiwi kasi kiburu'na taman-taman surugamu, ya Allah. Puang, engka mopa tu kasi bainena nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu kasi batena mappoji lokko ri lakkainna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhum Pak Abu, ya Allah. Puang, talengngi asabbarakeng, Puang. Talengngi katabang, Puang, bainena almarhum Pak Abu. Puang, talengngi katabang moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Puang, siare-are tu kasi wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Engka tu kasi dua anakna, appona, Puang, liwa tu kasi batena napoji ambo'na, liwa tu kasi batena mappoji lokko ri nene'na. Puang, tabimbing wija-wijanna, Tapancaji wija-wijanna na appona wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Iya, kena. Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.